Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Москваҟа иусутә визит алҵшәақәа еихишьаалеит. Ԥыхьатәи Асовет Еидгыла аныҳәа мшқәа руак азгәарҭеит ҳтәылаҿгьы. Ҳтәылаҿы иалагеит аҭыԥантәи ахаланапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь алхрақәа рҽазыҟаҵара. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба абрифинг мҩаԥигеит Москватәи иусутә визит алҵшәақәа ирызкны. Аҳәынҭқарра Ахада иажәақәа рыла, Владимир Путини иареи реиԥылараан иазгәаҭан ҩ-ҳәынҭқаррак реизыҟазаашьақәеи русеицуреи рыҩаӡара есааира ишазҳауа. Аԥсны атәыла хәыҷызаргьы, уи арегион аҿы акрызҵазкуа ароль нанагӡоит ҳәа азгәаҭан ҩ-ҳәынҭқаррак рхадацәа реиԥылараҿы. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Владимир Путин Урыстәыла еиуеиԥшым аусбарҭақәа рнапхгаҩцәа анапынҵақәа шриҭаз Аԥсны иҟоу апроблемақәа рыӡбара алыршаразы. Ахәҭакахьала иҳәеит аихамҩа аҟаҵаразы ҳтәыла иақәу ауал аԥыхразы агәыӷра шыҟоу. Иара убас ареспублика абанктә система алшарақәа реизырҳаразы 2 миллиардк мааҭ аԥара азалхра шазгәаҭоу. Иӡбан иара убасгьы Аԥсны ауааԥсыра Урыстәыла атәылауаҩра рыҭара азҵаарагьы. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит Аԥсны фымцамчыла аиқәыршәаразы иҟоу апроблемақәа рыӡбаразы ишаԥҵахо ҩ-ҳәынҭқаррак рспециалистцәа рыла ишьақәгылоу аусутә гәыԥ. Иааидкылан сынтәа Урыстәылантәи Аԥсныҟа иаарышьҭраны иҟоу афинанстә цхыраара алшара бзиақәа ҟанаҵоит ҳтәыла аекономика ашьҭыхразы ҳәа азгәеиҭеит Аҳәынҭқарра Ахада. Ацхыраара аганахьала иԥыхьагьы абри аинвестпрограммақәа ҳәа изҿыз реиқәыршәара аҟны иарбоуп даараӡа имаҷымкәан аԥарақәа. Убырҭ рҟынтәи иааиуа аԥарақәа ҳхы иаҳархәартә еиԥш иҟаҳҵароуп. Уаҩҵас аҳәынҭқарра иара аекономика ашьҭыҵра аҟны, уаҩҵас ауаа ирыхәартә еиԥш, ауаа рҟынӡа инаӡартә еиԥш, акоррупциа ҳәа изышьҭоу аԥырхагамхарц. Абарҭ азҵаарақәа рҟны сгәы иаанагоит, иҵегьы абри ацхыраара иҳарҭо изызку аекономика ашьҭыхроуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба имҩаԥигаз абрифинг аҿынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит уахатәи ҳдырраҭараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш идиныҳәалеит Урыстәыла атәылахьчара аминистр Сергеи Шоигу. Абри амш азы ргәалашәара аҿаԥхьа ҳхырхәоит ҳәа, зхы-зыԥсы иамеигӡакәа аҭынч ԥсҭазаара ҳзаазгаз, гәык-ԥсыкала зуалԥшьа назыгӡоз ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Февраль 23 рзы Урыстәыла иазгәарҭо Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш ныҳәак аҳасабала ишьақәырӷәӷәан 1918 шықәса рзы. Аԥсны иара аофициалтә ҟазшьа шамамгьы иазгәарҭоит. Ҳкорреспондент Елана Лашәриа еилылкаауан февраль 23 Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа шазыҟоу. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаем, товарищ майор! Поздравляю вас с Днём Защитника Отечества! Ура, товарищи! Ура! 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 Атәылахьчара аминистрра аҿзырратә уалԥшьа назыгӡо асолдаҭцәа рзы ари итрадициатә мшуп. Февраль 23 рзы есышықәса дара рнапхгаҩцәа ари амш рыдныҳәало иазгәарҭоит аҵеи зеиҳау хьӡ шыҟам иԥсадгьыл ахьчареи уи амаҵ иаша лауреи реиԥш. Аҟәатәи арратә ҵараиурҭа аус ауеижьҭеи ашықәсқәа ирылагӡан, иоунашьҭхьеит зқьҩыла аҿар, урҭ зегьы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа роуп. Ҳаҭыр зқәу ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа зегьы, ишәыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш, ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәамч, агәыцқьара, агәабзиара, шәнапы злаку иуадаҩу аус аҿы аманшәалара. Ҳара агәра шәҳаргар ҳҭахуп ҳаԥсадгьыл ахьчаразы ҳхы-ҳаԥсы ҳшамеигӡо ала. Аԥсадгьыл ахьчаҩы имш ныҳәак аҳасабала ишьақәырӷәӷәан 1918 шықәса рзы Урыстәыла арбџьармчқәа анышьақәгылаз. Анаҩс уи Асовет Еидгыла аамҭаз есышықәса иазгәарҭон СССР иалаз ареспубликақәа зегьы рҟны арреи амшынтә флоти рымшныҳәа акәны. Аџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь ҳтәылаҿы ари аныҳәа азгәарҭоит, усҟантәи аамҭа иадҳәалоу гәалашәарак аҳасабала. 1966 шықәса рзы, арра аҵыхәтәантәи амшқәа схызгон. Избанзар, маи азыҳәа аҩныҟа саауан. Убри амш аназгәаҳҭоз ибзианы исгәалашәоит. Ибзианы исгәалашәоит апарад. Ахацәа рымш еснагь ибзиоуп, еснагь игәырӷьароуп, аизҳара анцәа ириҭа, агәабзиара рыман, агәамч рыман, ари нахыс абзиарақәа анцәа иҟаиҵа. Дысныҳәалоит, агәамч рыман, агәабзиара рыманы, ргәы иаҭаху зегь маншәаланы иҟало Анцәа иааиҵар. Ҳтәылаҿы ирацәаҩуп асовет мчраан Урыстәыла арратә маҵзура иахысуаз. Урҭ рзы ари амш, ҳәарада, агәалашәарақәа рацәаны иацуп. Урҭ дыруаӡәкуп аинрал-леитенант Владимир Аршба. Иара иҳәоит, есышықәса февраль 23 рзы шьыжьнаҵы иҭаацәа, иҩызцәа, изааигәоу ауаа шидныҳәало, иара изы ари амш аҵакы шамоу. Убри аан аинрал иазгәеиҭоит, гәахәара шинаҭо ари амш Аԥсны иахьазгәарҭо. Ҳазҭоу аамҭазы февраль 23 азгәарҭоит Асовет Еидгыла иалаз хә-ҳәынҭқаррак рҿы. Даҽа ҩышықәса рыла ари аныҳәамш иахыҵуеит 100 шықәса. Иара анаԥҵаз инаркны иахьа уажәраанӡа уи амҩаԥгашьа аформақәа акырынтә рҽырыԥсаххьан, аха еснагь еицамккәа иаанхон иара хықәкы хада. Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш зызку ар рымаҭәа зшәу рымацара ракәӡам, уи рымшоуп ианаҭаххалак аԥсадгьыл ахьчаразы игылоу ахацәа зегьы. Елана Лашәриа, Кама Ашьхаруа, Гьаргь Қәҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ихацыркуп ақалақьтә еизара адепутатрахь акандидатцәа рзы аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы рҭагалара. Уи мҩаԥыслоит март 13-нӡа. Аҟәа ақалақь алхратә комиссиаҿ ашәҟәы иҭагалоуп аԥшьгаратә гәыԥқәа хԥа. 16-тәи алхырҭатә ҭыԥ аҿы ҩыџьа, 12-тәи аҿы аӡәы. Изаамҭанытәиу алхрақәа мҩаԥысраны иҟан февраль мза 2015 шықәса рзы, аха атәыла ахада иабжьгарала урҭ ииаган ҳазҭоу ашықәс апрель мзахьы. Убри аан иазгәаҭатәуп уи атәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахра ишамадам. Уажә иҟоу адепутатцәа азин мчы рымазаара ацҵара зыдҳәалоу Аԥсны Аконституциеи алхратә закәанԥҵареи аиҭакрақәа ралагалара ауп. Аԥшьгаратә гәыԥқәа регистрациа иахьа ихацыркын, март 15-нӡа аамҭа рымоуп адокументқәа ралаҵара зҭаху акандидатцәа. Акандидатцәа ашәҟәы рҭагалара ари зегь реиҳа ихадоу алхратә усмҩаԥгатәқәа ирыхәҭакуп. Уажәтәи аетап аҿы аԥшьгаратә гәыԥқәа роуп ашәҟәы иҭаргало, дара еидыркылар ауп 50-70 анапаҵаҩра рҟынӡа. Анаҩс ауп дара акандидатцәа рхаҭа арегистрациа ианахысуа. Уи иалагоит март 14 рзы, амза 24 рзы иаанкылахоит. Алхратә комиссиа ахантәаҩы Аслан Доча ишиҳәаз ала, дара зыхиоуп алхрақәа рымҩаԥгара. Ҳаԥхьа ишьҭоу алхрақәа ҳарзыхиоуп, азакәан ишақәшәо ала. Иақәнаго аҭыԥқәагьы азхиоуп, ауаагь ҳамоуп, азакәан ишаҳәо ала имҩаԥаҳгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәтәи алхрақәа аиҭакрақәа маҷымкәа ирылагалоуп. Алхыҩцәа рхыԥхьаӡара аиҟаратәразы иӡбан алхратә ҭыԥ цыԥхьаӡа абжьыҭыҩцәа 1500-к рҿынӡа рхыԥхьаӡара ашьақәыргылара. Уи адагьы уаанӡа акандидатцәа рықәра 18 шықәса иреиҳаны иҟалозҭгьы, уажәазы 25 шықәса иреиҵаны ирхыҵуазар азин ыҟаӡам. Уаанӡатәи алхрақәеи иахьатәи алхрақәа ҳаԥхьа ишьҭоу излеиԥшым убриоуп, алхырҭратә ҭыԥқәа иҟақәаз рҳәаақәа ҳаԥсахит. Уи азакәан уҩыза амч ҳанаҭоит, иара ҳара ҳаилатәара ҳкомиссиа уҩыза амч амоуп. Убри аҟынтәи зыбжьы зҭираны иҟоу Аҟәа иқәынхо ауаажәлар рхыԥхьаӡара, иара аҭыԥқәа шаны иҳамақәо рҟынтәи еиқәшәартә иҟаҳҵеит. Зыбжьы зҭиуа, иарбанызаалак аокругқәа иҳамақәо убарҭ рҿы еиқәшәоит рхыԥхьаӡара. 1500, 1500-к ҳәа гәыԥ-гәыԥла ишаны иҳамоуп. Акандидатс зхы ықәзыргыло рзинқәа еилаҳамгарц азыҳәан, избанзар рыбжьы рызҭо ауаа рхыԥхьаӡара иҟалазарц аокругқәа зегьы рҿы. Зынӡа аҳҭнықалақь аҿы абжьаҭара зылшо рхыԥхьаӡара наӡоит 40 000-ҩык инареиҳаны. Аҟәа ақалақьтә еизара адепутатцәа 26 алхырҭатә ҭыԥқәа рыла иалырхуеит. Алхрақәа мҩаԥысуеит апрель 3 рзы. Ҿыц иалырхуа адепутатцәа аус рулоит ԥшьышықәса рыҩныҵҟа. Сима Аргәын, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Апрель 3 рзы имҩаԥгахо аҭыԥантәи анапхгараҭаратә усбарҭақәа рахь адепутатцәа ралхрақәа рҽазыҟарҵоит Очамчыра араион аҿы. Араион аҟны еиҿкаауп 31 алхратә ҭыԥ хадақәа. Ақыҭақәа ҩба рҟны, Мықә, Мыркәыла, иаԥҵоуп ҩба-ҩба алхырҭатә ҭыԥқәа рҵакыра акыр иахьыҭбаау ҳасаб азуны. Заатәи азгәаҭарақәа рыла араион аҿы алхыҩцәа рхыԥхьаӡара наӡоит 16 275-ҩык рҟынӡа. Азакәан инақәыршәаны иаԥҵоуп алхратә комиссиақәа. Иахьа инаркны араионтә алхратә комиссиаҿы иалагалоит адепутатрахь акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәа ашәҟәы рҭагалара. Очамчыра араиони егьырҭ араионқәа рҟны еиԥш, сгәы иаанагоит, ишахәҭоу еиԥш имҩаԥаагап ҳәа. Иҟоуп Очамчыра араион аҭыԥ хадақәа 31. 31 аҭыԥ хадақәа зегьы рҟны иалхуп акомиссиа, акомиссиа аусура иалагеит иацы. Иаԥыхуп аҭыԥ хада Шешелеҭ. Шешелеҭ изаԥыху убриоуп, уаҵәҟьа аԥсуа паспорт змоу хәҩык роуп иҟоу зынӡа, убри азыҳәан уа акомиссиагьы ҳзааӡаӡом, уа инеиуа ҳәагьы аӡәгьы дыҟаӡам, убри азыҳәан иаԥыраҳхуеит. Сгәы иаанагоит алхрақәа раамҭа анааилак, аҽны ииашаны, ибзианы имҩаԥысып ҳәа Очамчыра араион. 2016 шықәсазы Гал араион аҟны абиуџьет аҿы ирзарбаз адҵақәа рынагӡашьа еихыршьаалеит иахьа имҩаԥысыз аизараҿы. Адгьыл азы ашәахтә аизгара 123 процент рыла инагӡоуп. Аихьӡарақәа азгәаҭан егьырҭ аусхкқәа рҿгьы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Гал араион аҿы хадаратәла рнапы алакуп ақыҭанхамҩа. Аамҭақәак рзы араҟа иаадырхуаз ахашәала иаҭныҵуаз аԥара маҷмызт, аха аибашьра ашьҭахьтәи аҭагылазаашьа анырра ҟанаҵеит. Убас шакәугьы, араион аиҳабыра рыцхыраарала анхацәа рнапы злаку аусқәа рҿы аихьӡарақәа рымоуп. План по доходам за 2015 год по местному бюджету Гальского района составлял 33 миллиона 545,7 тысячи рублей. Фактически поступило 41 миллион 663,5. Получено сверхплана доходов в сумме 8 миллионов 117,8 тысяч рублей. Кроме того, получено дотации из республиканского бюджета 108 миллионов 860,8 тысяч рублей при плане 129 миллионов. Исполнение по местному бюджету составляет 124 процента и по дотации 84 процента. Иҳаҩсыз ашықәсазы араион аҟны дҵас ирымаз ашәахтәқәа инарыцҵан еизган. Общий объём налоговых поступлений в бюджет составило 42 миллиона 792,5 тысяч рублей. При плане 34 миллиона 693,7 тысяч рублей. Аизараҿы аҳасабырбақәа рыла иқәгылеит аусбарҭақәа рнапхгаҩцәеи аҟәшақәа реиҳабацәеи. Араион аҳақьым хада иҳәеит, 2015 шықәсазы 16 000-нтә ацхыраара ласы амашьына бзоурала ачымазцәа ацхыраара шрыҭаз. Араионтә хәышәтәырҭаҿы ишиз 245-ҩык ахәыҷқәа, егьырҭ Жәыргьыҭи Қырҭтәыла егьырҭ ақалақьқәеи рҟны. Аимҳәа ачымазара иахҟьаны рыԥсҭазаара иалҵит фҩык. Аҳақьым хада убасгьы иазгәеиҭеит, иҳаҩсыз ашықәсазы 46-ҩык Қырҭтәыла атәылауаа араион хәышәтәырҭаҿы ргәабзиара шеиӷьыртәыз, дара рахьтә имаҷҩым сасра иааз, иаалырҟьан згәы бааԥсхаз. Араион ахада Ҭемыр Надараиа иазгәеиҭеит, аинвесторцәа макьана рацәак араион ахь аара ргәы ишҭам, уи ишаруадаҩуа аекономика ашьҭыхра. Единственное предприятие с зарубежными инвестициями — это СП «Капитал Инвест». Это Махучийский бывший цитрусовхоз, он набирает силы, и мы оказываем ему всемерную поддержку. Других инвестиций у нас пока нету. Ҭемыр Надараиа иҳәеит араион амҩадуқәа реиҭашьақәыргылара ишалаго. Согласно финансовой помощи Российской Федерации мы начали капитальный ремонт рокадной дороги Хиац — Хапчара. Стоимость проекта 153 миллиона рублей. Это очень большие средства для нашего района. Также планируется ремонт подвалов, домов и канализационных сетей, водопровода и реабилитация скважин. Араион ахада убасгьы иазгәеиҭеит, апрель мза инаркны Галаа рхаҭарақәа зырҵабыргуа аршаҳаҭгақәа шрырҭо. В этом году с апреля месяца в связи с принятием закона о статусе иностранного гражданина начнём решать одну из главных проблем района — это выдача вида на жительство и других документов населению Гальского района. Сынтәа иалагӡаны араион аиҳабыра агәҭакыс ирымоуп ауаа рсоциал-економикатәи рыбзазаратәи ҭагылазаашьа еиӷьызтәуа аусқәа реиҿкаара. Для нас главная задача в 16-м году — предоставить проект социально-экономического развития на 2017-2019 годы правительству Абхазии, хотя бы на 3 года ближайших. Конечно, мы надеемся, что нам в этом окажут помощь и Центр стратегических исследований, и наши министерства и ведомства. Главное, что мы входим в 16-й год с хорошими показателями и с уверенностью и надеждой на улучшение жизни для всех жителей Гальского района. Даур Инаԥшьба, Гьаргь Қәҭарба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҩныҵҟатәи аусқәа Галтәи рҟәша аусзуҩцәа иахьа иаҭааит Гагратәи ареабилитациатә центр. Аԥсадгьыл ахьчаҩ имшныҳәа рыдырныҳәалеит араҟа згәабзиара шьақәзыргыло Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа. Ари амш аҽны урҭ ирзеиӷьаршьеит агәабзиара, агәалаҟазаара бзиа, ирзыҟарҵеит аԥаратә ҳамҭа. Ҳаамҭазы араҟа еиуеиԥшым аҽыхәшәтәрақәа ирхысуеит 38-ҩык аветеранцәа. Иахьа Гал абра абас ҳаӡбеит, иахьатәи апраздник иалагӡаны абас еиԥш ҳашәыдныҳәаларц, абас хықәкыс иахьа абра ҳааит, абра ҳшәыдныҳәалоит, сшәыкәыхшоуп, шәаԥхьа ақәҿиара бзиа шәыман, абас Анцәа шәҟаиҵааит, шәҭаацәа шәымазар, аҭаацәа шәрылагәырӷьо, Ахшара бзиақәа шәыманы, раԥхьа абзиара шәыдысныҳәалоит, шәныҳәа Анцәа шәҟаиҵааит. Иахьадныҳәало иҟоу Аԥсны иагымхааит. Шәарҭ, ҳашьцәа, ахәшәтәырҭаан иахьа шәыҟоуп. Ахаан ҳара ҳгәы шәҭоуп, иаҳхашҭӡом. Иҭабуп идуӡӡаны ҳәа шәаҳҳәоит. Ахьыԥшымра ҳзаажәгеит, аиааира ҳзаажәгеит. Иҟоу аԥсҭазаара шәагымхааит, Анцәа шәидҳәалааит. Иахьа еицырдыруа ауаажәлар аполитикатә усзуҩ, азинхьчаҩ Зураб Ачба имшироуп. Уи иԥсы ҭаны дҳалагылазҭгьы иахьа 66 шықәса ихыҵуазаарын. Азинхьчаҩ Зураб Ачба Аԥсны аҭынчра иазықәԥоз, атәыла ауааԥсыра рдырра ашьҭыхра иашьҭаз дыруаӡәкын. Аԥсуа бызшәа аиқәырхаразы уи аҩнаҭақәа инадыркны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа рҿынӡа зегьы ирҳәозароуп ҳәа азгәеиҭон азинхьчаҩ иқәгыларақәа рҿы. Зураб Ачба ацәажәаҩцәа дуқәа дырхыԥхьаӡалан. Уи Аԥсны аҳәынҭқарра 1994 шықәсазы иаԥҵаз Аконституциа авторцәа дыруаӡәкын, активла далахәын аԥсуа жәлар рмилаҭтә хақәиҭразы ақәԥара. Абар 10 шықәса инарзынаԥшуеит Зураб Ачба ихьыӡхо адунеи қәымчрада зыхьӡу ацентр аус ауеижьҭеи. Есышықәса Зураб Ачба имширеи иара убас данҭахаз амш, август 15 рзы, арахь имҩахыҵуеит аҵарауаа, имҩаԥыргоит аконференциақәеи астолгьежьқәеи, аҿари аполитикатә усзуҩцәеи алархәны. Иахьа Аҟәа ақалақь Аконфедератқәа рымҩаҿы абылра ҟалеит. Уи азы аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррахь адырра ҟалеит ашамҭаз. Амца далаблит Владимир Баранов. Аԥсны афырхаҵа Владимир Баранов Аџьынџьтәылатә еибашьра далахәын, атанк аҿагыларатә батареиа командаҟаҵаҩыс дыҟан. Иаразнак ари аҭыԥ иаҭааз атәыла аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ахаҭарнакцәа заатәи рдырраҭарақәа рыла абылра ахҟьеит афымцарԥхагақәа ииашамкәа рхархәара. Ари ахҭыс азы аусҭҵаара нап аркуп. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа, аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра анаҭоит аладамра ҭашәарантәи иааиуа аҳауа қәыӷәӷәара лаҟәы. Аҳауа ԥхара уахынла 19 градус, ҽынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥша изаатуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа цәаакыра акәзар, шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аҳаирқәыӷәӷәара амш иалагӡаны илаҟәуеит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну, Аибӷа иахьаҵанакуа уахынла 3 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 2 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 3 градус, ҽынла 13 градус ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал иахьаҵанакуа уахынла 7 градус, ҽынла 18 градус. Тҟәарчал уахынла 4 градус, ҽынла 15 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Очамчыра уахынла 7 градус, ҽынла 18 градус ыҟоуп, аԥсҭҳәақәа хылоит, Гәылрыԥшь уахынла 7 градус, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 8 градус, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Пицунда уахынла 7 градус, ҽынла 18 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа уахынла 8 градус, ҽынла 19 градус ыҟоуп, Афон Ҿыц уахынла 9 градус, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит, ақәа леиӡом. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа аҳауа ԥхара уахынла 8 градус, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Амшын аӡы аҟәандара 9 градуск рҟынӡа. Ацәқәырԥара еизадоуп. Ажәлар разгәаҭара. Ашьыжь аҟәранқәа лассы-лассы рыбжьы дыргозар, иааиуа амшқәа рзы ақәа леиуеит. Ашьыбжьышьҭахь гәыԥ-гәыԥла иԥыруазар, амш бзиа иазҳәоуп. Абзиараз! Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.